Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Ещэр Муминатщ, фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм я къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Мамырыгъэм папщӏэ, мы махуэхэм Зеикъуэ адыгэ къуажэм икӏи Украинэм щекӏуэкӏ операцэ хэхам хэтхэм гуманитар дэӏэпыкъуныгъэ хуаутӏыпщащ. Ди гъуэгугъэлъагъуэхэр, егъэджакӏуэхэмрэ ущиякӏуэхэмрэ я гъэм хуэгъэза концерт хэха щатащ Даур Аслъэн и цӏэр зезыхьэ гъуазджэмкӏэ колледжым и утыкум. Лъэпкъ хабзэхэр къагъэщӏэрэщӏэжу, адыгэлӏымрэ адыгэшымрэ я зэфӏэкӏхэр къыщапщытащ Псэукӏэ-Дахэ къуажэм щызэхэта шу джэгум и деж. Тхьэмахуэ кӏуам ди хэгъуэгум щыӏащ Урысей Федерацэм деж Правительствэм и Председатель Мишустин Михаил. Ар хэтащ электрокъарур къэзылэжьу Красногорскэ станицэм щаухуа ГЭС-ыщӏэхэм я къызэӏухыныгъэм. Къэрэшей-Черкесым и предприятие нэхъ инхэм я лэжьэкӏэми хэплъащ. А махуэ дыдэм ар хуэзащ хэгъуэгум и лӏыщхьэ Темрезов Рашид. Республикэм и социально-экономикэ зыужьыныгъэм ирипсэлъахэщ. Къэрэшей-Черкесым и ӏэтащхьэм къыхигъэщащ илъэс къэс турист миллионитӏым нэс щӏыпӏэ зыгъэпсэхупӏэхэм къызэрекӏуалӏэр. Ар нэхъыбэж зэращӏынуми зэрыхущӏэкъур. Апхуэдэу Архъыз, Домбей зыгъэпсэхупӏэхэм зегъэужьыным мылъкуу халъхьар миллиард 203 зэрынэсри къыжиӏащ. Я нэӏэ къызэрытетым, зыкъызэрыщӏагъакъуэм папщӏи Мишустиным фӏыщӏэ хуищӏащ. Зеикъуэ къуажэдэсхэм гуманитар дэӏэпыкъуныгъэкӏэ зэджэ ӏуэхугъуэм и къэухьым къриубыдэу я ӏэрыкӏхэр хурагъэшащ Украинэм военнэ къулыкъур щезыхьэкӏ я къуажэгъу щӏалэхэм. Зеикъуэдэсхэм зэрахьэ жумартыгъэр нэхъыбэу къызыхэкӏаращи, мы жылэ закъуэм икӏауэ Украинэм щыӏэр нэрыбгэ пщыкӏуий мэхъу. Нэхъ убгъуауэ дыхигъэплъэнщ Къардэн Заремэ. Бжыгъэхэм адэкӏэ пыпщэмэ, мы къуажэм икӏауэ операцэ хэхар зэрекӏуэкӏрэ абы щыӏащ 91. Я къэкӏуэжыгъуэ хъууэ къыхэкӏыжа е узыншагъэкӏэ къаутӏыпщыжа нэужькӏэ, нобэ Украинэм щекӏуэкӏ операцэм иджыри щыӏэщ Зеикъуэ щӏалэу пщыкӏуий. Шхыныгъуэ ирагъэшэнухэр маршынэм изыгъэзагъэхэм яхэтщ зи гъащӏэр военнэ ӏуэхум епхауэ къезыхьэкӏа Жэмзар Руслан. Щӏалищ хъууэ рулым бгъэдэсынухэм ари ящыщщ Руслан и анэ Фаризи, яхэтащ хьэблэ бзылъхугъэу нобэ абахэм. Нобэ ди щӏалэ Украинэм кӏуахэм ди хьэблэр зэрыжьыуэ пять часовым дыкъызэрехьэжьэри, дахуэпщэфӏэну, дигу ихауэ дахуэлэжьэну мурад тщӏыри дыкъэкӏуахэ. Хьэжыгъэ мэшокым къищӏ хьэлывэ, къэлътамэ, нэгъуэщӏ бзылъхугъэхэми хьэлыуэ, хъынкӏэл хьэлыуэ. Жылэм дэсыр нобэ ди щӏалэхэм дахуэгузэва. Зэи адыгэ щӏалэ яубакъым, зэрыдуней псоуи щыцӏэрыӏуэ хъуа адыгэ зауэлӏхэри абы хуэдэу хъуну дохъуэхъу ди щӏалэхэм. Дащогугъ. Зэрыхьэблу, мис мыдежым дэт бзылъхугъэхэри сытри мы пщӏантӏэм нобэ абыхэм я цӏэкӏэ дыдэтащи, Ялыхь узыншэхэу, гуфӏэгъуэкӏэ къэкӏуэжауэ абы я хъеркӏэ дызэхыхьауэ иджырикӏэ апхуэдэу дыдигъэтхэ мыдежым. Адыгэ анэӏэкӏэ упщэфӏа шхыныгъуэращ атӏэ хамэщӏ ис щӏалэхэм япэу ягу къэкӏыр. Аращ ирагъашэм адыгэм и шхыныгъуэ нэхъыщхьэхэр щӏытепщэр. Махъсымэ ящӏа кхъуей, мес мо унагъуэм хаха кхъуейхэр. Мы нэхъ щӏыгъуейр мы мэжаджэр хэт фхуищӏауэ пӏэрэ Сэлэтинэ? Мыр мэжаджэр щӏыгъуейщ-тӏэ, тхуэзыщӏар Багъхэ я нысэ цӏыкӏу и цӏэр Анжелэ. Бзылъхугъэхэм я гуапэ дыдэу, я гуи я пси къихауэ, хьэблэкӏэрэ мис мыпхуэдэу хьэлывэхэр, къэлътамэхэр ягъажьэурэ кърагъэшахэ псомикӏи. Тхьэигъэпсохэ. Мыр сэлэтхэм щӏэгъэкъуэнкӏэ хуаутӏыпщ. Къуажэдэсхэм къабгъэдэкӏыу ирагъашэ иджыри зы маршынэщ, жи нэгъуэщӏ Зеикъуэдэс щӏалэщӏэми. Ар Украинэм зи къуэш дыдэ щыӏэ Сэкий Хъердинщ. Псори ди къуажэ щӏалэхэри, адэкӏэ щыӏэ щӏалэхэри псори Алыхьым псоми узыншэу къытхуихьыжкӏэ. Си шынэхъыжьи щыӏэ, абым Астемыр и цӏэр. Дапщэ хъуауэ щыӏэу пӏэрэ ахэр? Илъэс ныкъуэ хъуауэ щыӏэ Астемыр. ӏэджи зэхэту къыщӏэкӏын абым, мокӏэ хэти къуажэ щыӏэхэми ӏэджыри едгъэша мыуэду. Псори нормалу нэса яӏэщӏыхьахэ, я хьэлэл псоми. Къуажэдэсхэр лъэныкъуэ зырыз ямыӏэу зэдэууэ зэрызэдэӏэбар мыгъуащэмэ, иджыпсту еужьэрэкӏыу маршынэм ирагъэзагъэр мэл 93-м къыхэкӏа лы гъэгъуар, шыугъэхэкӏхэр, зэхэщӏэн фӏэкӏа хуэмей шей хужь, къэхьэуэ сытхэр. Апхуэдэ къабзэу Къущхьэхъум тес ӏэщыхъуэхэм кърагъэша кхъуей хахагъащӏэр, нэгъуэщӏ куэди. Шхынымрэ псымрэ изыгъэувэ щӏалэхэм яхэтщ, зэрыжаӏэу, къуажэкӏи къуажапщи. Ди щӏалэгъуалэ куэд щыӏэщ, куэди къэкӏуэжа, иджыри куэд щыӏэщи, ди къэралыр тхъумэн, жари заӏэтри кӏуа щӏалэгъуалэр, добровольнэ нэхъыбэ. Арати. Гуманитарнэ жари щӏалэгъуалэхэм къыщрахьэжьэкӏэ зэрыкъуажэдэсу къыдащтэри, мис мыпхуэдэу мыр тӏэу-щэ плӏэ зэрыхуэдэу ирагъашэ. Нобэ апхуэдэ махуэм ис щӏалэхэм етшэжьэну жаӏащи, идогъашэ Алыхьым зэрыхуей дыдэу, дызэрыхуейуэ, дигу къихауэ зэрахуэтщӏэм хуэдэу яӏэщӏыхьауэ икӏи яӏэщӏыхьэнущ. Икӏи яшэну адыгэ шхын жытӏэри, щӏалэхэм нэхъ ягу къэкӏыжын, нэгъуэщӏын жытӏэри, щӏалэгъуалэм мыр нэхъ ягу ирохь щыжаӏэм щыгъуэ специальнэу мэл хъушэ яукӏри, лыр ягъэгъужауэ, лыр гъэгъуауэ яхудогъашэхэ. Къуажэм мис мыдей зэхэтщ щӏалэгъуалэ псори зи пщэ къикӏари нэгъуэщӏари, ар нэхъыжь уимыӏэмэ нэхъыщӏэ уиӏэкъым, нэхъыщӏэ уимыӏэмэ нэхъыжь уиӏэкъыми, ди щӏалэгъуалэхэм къапхъуатэри, ди нэхъыжьхэм дащтэжащ а ӏуэхугъуэр. Зэрыкъуажэу щхьэж хузэфӏэкӏкӏэ дэӏэпыкъуа. Алыхьым узыншэу къытхуигъэкӏуэжхэ ди щӏалэхэр. Мысыр текӏуэныгъэр къахьауэ, ди къэралыр яхъумэ, мамыр хъужауэ, ди щӏалэгъуалэр къекӏуэлӏэжауэ, ди сабийхэм я хъер тлъагъуу зэрыкъуажэу Алыхьым тщигъэтхэ адыгэ лъэпкъри нэгъуэщӏри. Военнэ операцэ хэхар здекӏуэкӏым и губгъуэм ит ди щӏалэхэр зыхуэныкъуэу ирагъашэхэм ящыщщ КАМАЗ машинэшхуэхэм папщӏэ аккумуляторхэр, шэрхъхэр, квадрокоптерым лагъымыр зэрыкӏэращӏэ фӏэдзапӏэ цӏыкӏухэр, нэгъуэщӏхэри. Текӏуэныгъэр атӏэ апхуэдэщ, абы телэжьэн хуейщ зэхэщӏыкӏ зиӏэ, лъэныкъуэкӏэ къаплъэу щымыту, хэкур фӏыуэ зылъагъуу къэралым ис дэтхэнэри. Къардэн Заремэ, Бостанов Алий, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. 1790 гъэ лъандэрэ ди республикэм и деж гъуэгущӏэхэр яухуэ, жьыхэр зэрагъэзэхуэж. Иджыпсту щӏэгъэхуэбжьауэ йолэжь Архъыз ухуэзышэ Черкесск-Хьэбэз муниципальнэ трассэм. Абы асфальтыр зэрыщыту трахыурэ щӏэкӏэ яхъуэж. ӏуэхур мы зэманым здекӏуэкӏыр Зеикъуэ къуажэм кӏуэцӏрыкӏ гъуэгу ӏыхьэращ. Зеикъуэ яжь гъуэгур федеральнэ проектым хэтщ «Содействие развитию автомобильной дороги регионального, межмуниципального и местного значения» жыхуиӏэращ. Километру тӏу хъунущ, Алыхьым жиӏэмэ, гъэмахуэм техуэ яухынущ. И основание зэрыщыткӏэ къаӏэта, псори зэрыщытын хуэдэу ящӏынущи, адэкӏэ уже асфальтри слоитӏу тралъхьэжыну. Алыхьым жиӏэмэ, псори яухмэ, разметкэри ящӏыжынущ, знакхэри трагъэувэжынущ. Абы хуэфэщэни остановкэу щы хуэфэщэнущи, ари трагъэувэжынущи, нэм екӏуу дахэ цӏыкӏуу ари ящӏыжынущ. Федеральнэ программэм къигъэув ӏуэхугъуэхэр къызэфӏэхыным жыджэру хэтыр ухуакӏуэхэращ. Мис ноби дунейр дыгъэпэзэзу щыт пэтми, ахэр йолэжь гъуэгур къэгъэщӏэрэщӏэжыным. Ипэкӏэ телъа асфальтыжьыр трахри, и ӏувагъыр нэхъ лъагэ щӏын папщӏэ, щымысхьу мывэкӏэщхъымрэ пшахъуэмрэ зэхэлъу тракӏутэ. Ар техникэ автомашинэмкӏэ тратхъуэурэ ягъэузэхуж. Зэ папщӏэ блэжхэр гугъумыгъу гуэрхэм хэтщ. Асфальтыр здынэмыса щӏыпӏэхэм хуэму, сакъыу ирикӏуэн хуейщ. Сабэр ӏейуэ къеӏэтри, щӏэбгъэхуэбжьэнкӏэ ӏэмал зимыӏэщ. Къуажэм щхьэкӏэ етӏуанэуи районым цӏыху блэжхэм турист къекӏуалӏэр гъуэгур прямо Архъызым докӏри, дэнэ цӏыху иту хъуар псори ирожэ абы. Уже нэсат, тӏэкӏу мыхъумыщӏэ хъуати, хуабжьу йолэжьхэр ягъэтэрэз. Фӏы дыдэ ящӏыр. Ухуакӏуэхэр щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэрэ йолэжь гъуэгум. Асфальтыр здытралъхьа ӏыхьэм зэраубыр мыпӏащӏэу кърокӏуэ. И фӏагъыр нэсу гъэзэщӏэн папщӏэ егугъуу ӏувагъыр кърегъащтэр. ӏуэхум пэрытыр куэд щӏауэ гъэзэхуэжыныгъэм хэт гупщи, кӏуэрабгъуу щыӏэр яцӏыху. Зэнэгъэсамэ, дяпэкӏэ иджыри къапэщылъщ мы программэ дыдэм хиубыдэ нэгъуэщӏ гъуэгу ӏыхьэхэм елэжьыну. Дяпэкӏэ дыщыплъэкӏэ нэхъ гъуэгум нэхъ зыхуэныкъуэ гъуэгухэра дыщӏыр, ауэ иджыпсту Ботэщей ухэжмэ, щӏадзэнущи мыбы иужькӏэ Южная точка жыхуиӏэм нэгъунэ ящӏыну, адэкӏэ Хьэбэз районым къыщилъадэкӏэ Стела жыхуиӏэм деж щӏэдзауэ и щӏагъымкӏэ ящӏыну. Къыжыӏапхъэщ Архъыз ухуэзышэ Черкесск Хьэбэз автогъуэгум и зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхур 192 нэгъунэ зэлъэщӏэгъэхьэныр зэрамурадыр. Мамхэгъ Беллэ, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Сабийм и узыншагъэр хъумэныр цӏыхум и пщэрылъ нэхъыщхьэщ. Абы я шынагъуэншагъэр къызэгъэпэщынри цӏыкӏу щӏыкӏэ щаублэ сабий ӏыгъыпӏэхэм. Апхуэдэу гъуэгу хабзэхэм нэӏуасэ щыхуащӏу щӏадзэ дерс зэхуэмыдэхэм и деж. Ахэр программэ щхьэхуэу я къалэнхэм хагъэхьащ, еджапӏэм кӏуэну зызыгъэхьэзыр цӏыкӏухэр щыгъуазэу къэтэджын папщӏэ. Феплъ адэкӏэ. Лъэсырызекӏуэм и шынагъуэншагъэр къыщыщӏедзэ цӏыкӏу щӏыкӏэ. Ар епхащ гъуэгу хабзэхэм фӏыуэ хэщӏыкӏыным. Атӏэ, абы хагъэгъуэзэн папщӏэ, Бэвыкъуэ дэт Нарт сабий садым щрагъэкӏуэкӏ дерсхэм я зэхэзщ нобэ дызрихьэлӏар. Темыр Наимэ гуп нэхъыжьым ядолажьэ къатемыхьэлъэу гъуэгу хабзэхэр я гум ираубыдэным. Езы цӏыкӏухэри ӏуэхум хилъэсащи, зэм лъэсырызекӏуэу мэджэгухэ, зэми автомашинэм, автобусым исщ. Лъэныкъуитӏми сакъыныгъэр зэрахэлъын хуей щэхухэмрэ ӏэмалхэмрэ гъэсакӏуэм я пащхьэ кърелъхьэ. Молодцы, ребята! А гъуэгум теухуар зыхащӏэну, хабзэ, гъуэгу хабзэхэр я гум ираубыдэну ди пщэ илъщи, а сабийхэр лъэсырызекӏуэкӏэ гъуэгум тыншу зэрызэпхрыкӏыну и хабзэр ядогъэцӏыхур. Я гум ираубыдэным щхьэ джэгукӏэкӏэ постоянно ядогъэлъагъу. Плъыфэхэмрэ теплъэхэм я щытыкӏэмрэ нэрылъагъуу къызэрыпахьэжьым, езыхэр абы жыджэру зэрыхэтым цӏыкӏухэр хуегъасэ еджэгъуэ зэманым иужькӏэ балигъ гъащӏэм зыпэщӏэхуэфыну мыхъумыщӏагъэхэр къэмыгъэхъуным. Мамхэгъ Беллэ, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Егъэджакӏуэхэмрэ ущиякӏуэхэмрэ я гъэу ябзыхуам ипкъ иту хэгъуэгум ӏуэхугъуэ куэд дыдэ къыщызэрагъэпэщ. Ар щхьэж и гупсысэ къызэрихьу ягъэпс. Тхьэмахуэ кӏуам абы зэхуишэсащ Ищхъэрэ Кавказ гъуазджэхэмкӏэ институтымрэ Даур Аслъэн и цӏэр зезыхьэ щӏэнхабзэмрэ гъуазджэмрэкӏэ колледжымрэ и егъэджакӏуэхэмрэ еджакӏуэхэмрэ. Гуфӏэгъуэ сыхьэтыпӏэхэм хэтащ ди тезых гупри. Черкесскрэ Налшыкрэ илъэс пщӏы бжыгъэ хъуауэ къуэшыгъэкӏэ, бзэкӏэ, хабзэкӏэ, щӏэнхабзэкӏэ зэпыщӏащ. Мы махуэхэм абы и цӏыхухэр зэришэлӏащ щӏы хъурейм тепсэухьу хъуам зэхуэдэу къагурыӏуэ макъамэмрэ пшыналъэмрэ я бзэ телъыджэм. И зэманым Санкт-Петербург дэт консерваторэр къэзыухыу иджы Ищхъэрэ Кавказ гъуазджэхэмкӏэ институтым и профессор, Къэбэрдей-Балъкъэрым щӏэнхабзэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ Шэрыб Валерэ и къыхэлъхьэныгъэкӏэ гъуазджэм хуеджэ ныбжьыщӏэхэмрэ ахэр езыгъаджэ ущиякӏуэхэмрэ зэгъусэу концерт ятащ. Пшыналъэм къришэлӏахэм яхэтащ щэнхабзэмкӏэ хэгъуэгум и министр Агырбэ Зураби, макъамэм лъагъуныгъэ гъэтӏылъа хузиӏэ цӏыху къызэрыгуэкӏхэри. Егъэджэн лэжьыгъэр тыншкъым, ауэ сэ егъэджэну сыхуейщ жысӏэу си гъащӏэм сэ къыхэзымыха, сэ ауэдэу сыпсэуа, си гъащӏэр ауэдэу къезгъэжьа, зэрымыщӏэкӏэ ауэдэ дыдэу сыхъуа. Сэ езы япэщӏыкӏэ зезгъэса, итӏанэ сэ сызэуэм нэгъуэщӏ езгъэлъэгъуарэт, зыгуэр езгъэсарэт жысӏэурэ сыпэрыувэри егъэджакӏуэм мис иджы нобэ къыздэсым сыхъуа. Сыт мыхьэнэуэ иӏэр мис мыпхуэдэу зэгъусэу фыт концертхэм? Абы фӏыуэ хэлъыр уи ӏэщӏагъэм и ӏэдакъэщӏэкӏыр щыплъагъум щыгъуэ уи гум хохъуэр, хэхъуэм и закъуэкъым. Ущогуфӏыкӏыр а щӏэблэр гъуэгу пэж зэрытебгъувам щхьэкӏэ, мис нобэ пшынауэу мыбы исам я дахагъэр сытым сыт уасэ? Ар ди обществэм и нэхъыфӏ цӏыхухэрауэ сэ къызолъытэр. Музыкальный школа е музыкальный училищэм сокӏуэр аби согъуври, сабий цӏыкӏухэр зэрагъаджэм сыкӏэлъыплъурэ, пшынауэ зэрыхъуным, егъэджакӏуэ зэрыхъуным сыкӏэлъыплъурэ, ауэрэ согъакӏуэ. Итӏанэ уже ари щащӏэм щыгъуэ, абы иужькӏэ сценэм къызэрихьэн, зэрикӏыжын, жылэм зэрыхыхьэн, къызэрыхэкӏыжын, дяпэкӏэ я гъащӏэ зэраухуэным зэрысхузэфӏэкӏкӏэ, си акъылым къызэрихькӏэ нэхъыфӏ пэж гъуэгум зэрытеувэным сыхущӏокъур. Хабзэ яхуэхъуауэ Черкесск дэт гъуазджэмкӏэ колледжым и еджакӏуэ куэдым я щӏэныгъэм Налшык дэт Ищхъэрэ Кавказ гъуазджэмкӏэ ищхьэ еджапӏэм я щӏэныгъэм щыпащэр, иужькӏи ар дыдэхэм къалащхьэм къагъэзэжри, япэ лъэбакъуэхэр лъэпкъ щэнхабзэм хэзышиехэр ягъасэр, ирагъаджэр. Ахэм ящыщ зы Чырбыж Белэкӏи щхьэӏэтыгъуэт щӏэныгъэ гъуэгум тезыша нэхъыжьыфӏхэмрэ нобэ езым иригъаджэхэмрэ я гъусэу утыкум пшыналъэр щигъэӏуну. Зы пщащэ цӏыкӏу къытхэса Марят и цӏэ, си дей еджа, иджы Валерий Хабалович и дей йоджэ. Апхуэдэу илъэс къомкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Хавцев Умарбек сэ абым и дей седжа, иджы дызэдолажьэ. Сылэжьэну мы колледжым сабийхэр згъэсэну, ну, сигу ирохь. Сигу ирохь икӏи сыкъэувыӏэну си гугъэкъым. Классикэм щыщ макъамэ пычыгъуэхэр ягъэзащӏэкӏэрэ ныбжьыщӏэхэм я ӏэпэхэр зэрылъэлъу егъэпс, абы ахэр ирегъасэр псоми фӏыуэ ялъагъу Кавказым и пшыналъэ зэщӏэжьыуэхэр ӏэзагъ хэлъу пшынэбзэкӏэ къаӏуатэу. Сабийхэр къыщыкӏуэм колледжым япэу пшынэ жари, адыгэ макъамэ, абазэ макъамэ, къэрэшей макъамэ, нэгъуей ара зэресэну хуейхэр. Ауэ колледж культурэ аращи, тӏэкӏуи академическэ уэрэд гуэрэхэри зебгъэсэн хуей. Сэ сыкъыщыкӏуам сэри япэу ара зэрыжысӏэтэр адыгэ макъамэ зезгъэсэну. Атӏанэ соцӏыхуж Иоганн Себастьян Бах къызэӏусхри, ну, сигу ирихьа. Сигу ирихьри и нобэ и адыгэ макъамэ, абазэ макъамэ, адрейм щыщи и академическэ макъамэми соуэ. Ди хэгъуэгум щыщхэу Хьэсэрокъуэхэ Аминэ, Айсэнхэ Марят, Щакӏуэхэ Зураб сымэ адэкӏэ я щӏэныгъэр Ищхъэрэ Кавказ гъуазджэмкӏэ институтым щыхагъахъуэр, ахэр еджакӏуэ нэхъыфӏ дыдэхэм хабжэр. Макъамэ еджапӏэхэм епхауэ сабий нэхъ цӏыкӏухэри езыхэм иджы щыщӏэдзауэ ягъэсэж. Мис а ныбжьыщӏэ зэчиифӏэхэм я пшыналъэхэрщ пшыхьым нэхъыбэу щыӏуар. Дунейм тету къыщӏэкӏынкъым музыкэ фӏэкӏа бзэ мыхъуу, хабзэ мыхъуу жылэр зыхуэзышэс. Зауэри псори къоувыӏэр, макъамэ къаӏэту щытымэ, гуфӏэгъуэм, дахагъэм, музыкэм ухуешэр. Абы и фӏыгъэкӏэ цӏыхум и гур хохъуэр, и дунейр нэхъ дахэу къыщохъур, нэхъыфӏ зэрыхъуным нэхъ хущӏокъур, и гъащӏэри, и ӏэщӏагъэри, и дуней тетыкӏэри. Пшыхьым зи ӏэзагъ щызыгъэлъэгъуар цӏыхубэ ӏэмэпсымэхэмкӏэ къудамэм и егъэджакӏуэхэмрэ еджакӏуэхэмрэщ. Пшынэ къудейм къыщымынэу Кубеков Евгений зи унафэщӏ урыс макъамэ ӏэмэпсымэхэм я оркестрым и зэщӏэжьыуэхэри телъыджэу утыкум щыӏуащ. Ещэр Муминат, Урым Ислъам, Къэрэшей-Черкесым и къэхъукъащӏэхэр. Къэрэшей-Шэрджэс хэгъуэгу шууей хасэм къызэригъэпэщри, шыгъажэрэ джэгу зэхуэмыдэхэмрэ иригъэкӏуэкӏащ Хьэбэз куейм и Псэукӏэ дахэ жылагъуэм. А махуэщӏ зэхыхьэр хухэхат нэщӏ мазэ лъапӏэ къызэднэкӏам. Шуджэгу зэхуэсым хэтащ ди тезых гупри. Феплъ Мамхэгъ Бэллэ игъэхьэзыра сюжетым. Псэукӏэ дахэ и ӏэгъуэблагъэм щыӏэ тафэ захуэм махуэщӏым ирихьэлӏэу яухуа щыжапӏэ утыку иным къыщызэхуэсащ цӏыху минрэ ныкъуэрэм щӏигъу. Къуажэдэсхэр дехьэх адыгэшыр зехуэным икӏи ар щӏэблэм нахьэсыным хущӏокъу. Адыгэ шууейхэм зэман гуэр къахудэхуамэ, яш ягъасэу, ягъэджэгуу, зэпеуэу зэрыщытам иджыри темыкӏауэ тетщ. Я ӏэпкълъэпкъхэри ягъэлэжьэн, шууей ӏэмалхэм, зекӏуэкӏэхэм сыт щыгъуи хуэхьэзыру, хуэшэрыуэу щытын папщӏэ ирагъэкӏуэкӏыу щыта шуджэгури къагъэщӏэрэщӏэжауэ жыджэру зэфӏагъэкӏ. Шым и ӏэпкълъэпкъыр дахэ-дахэу земыкӏуэмэ, хуэмыху мэхъу, жаӏэт ипэкӏэ. Шуджэгур убгъуауэ ящӏу зэрыщытам хуэдэу къызэгъэпэщакӏуэхэм махуэщӏым и купщӏэ ящӏащ нэщӏ мазэ лъапӏэ къызэднэкӏар. Япэщӏыкӏэ, адыгэ фащэ дахэр ящыгъыу шы ӏэпслъэпсхэмкӏэ зэщӏэузэда шууейхэр Псэукӏэ дахэ мэжджытым къыщыщӏэдзауэ къыхуокӏуэ махуэщӏыр здекӏуэкӏ утыкум. Дэ адыгэшыр дэ къэдмыӏэтыжым, дэ ди лъэпкъыр дызэхыхьэжын, япэм дызэрыпсэууэ щытам дэ дыкӏуэж, зыри къакӏуар дэ къытхуищӏэнукъым. Нобэ хуабжьу сыщыгуфӏыкӏащ, мис щӏалэгъуалэ ныбжьыщӏэ сабийхэр псори къэкӏуащ. Адыгэшыр адыгэлӏрэ жаӏэу щыта псалъэжьу, иджы ар мис щӏалэхэми шы зэрагъэпэща къыдоӏэтыж ди хабзэ япэм дызэрыпсэууэ щытар. Ар хуэдэу гуфӏэгъуэщ. Адыгэр зы зыдощӏыж, дэнэкӏэ щыӏэми, Алыхьым къыдигъэхъу дяпэкӏэ. Адыгэм сыт щыгъуи шыр къыдекӏуэкӏа. Шымрэ езымрэ къуэш зэрыщӏа жыхуаӏэм хуэдэу зэпылъу, кӏэлъыплъу. Я ӏэпслъэпсри ӏэпслъэпсу, я ӏэщэ-фащэри ягуэлъу, ядэлъу сыт щыгъуи ижь-ижьыж лъандэрэ кърекӏуэкӏахэ. Шыхэр шылъэрыхьху, бэшэчху, махуэ псом гъуэгурыкӏуауэ епсыхмэ, жэщым езым зигъэпсэхуху, шымикӏ зигъэнщӏыжт, зигъэпсэхужти, аргуэру пщэдджыжьым шэсти, аргуэру гъуэгуанэхэр ячу апхуэдэу зэхэтти. Шы щӏалэ куэдым яӏыгъщ мыбдей, сэ Бэвыкъуэ сыщопсэури, Бэвыкъуэ дей унагъуэ зыбгъупщӏым шы цӏыкӏу къащэхужауэ щӏалэ цӏыкӏу зиӏэхэм тесху, мис мыбы къэкӏуахэу яхэтхэщ, джэгунэхэу, къэлъэнэхэу, къэжэнэхэу иджы апхуэдэу. Хъумэрэн цӏыкӏуи апхуэдэ къабзэу шы куэдым зэрахуэу щӏадзэжащ. Ар фӏыщ, ар хъерщ. Ипэкӏэ шыбзхэр гуарту яӏыгъыу, шыбзхэм хакӏуэ нэхъыфӏхэр къащэхумэ, ахэр хуагъазэу, абы къащӏэхъуахэр тепсэпсыхьу япӏу, кърижу, кърилъу иджы апхуэдэу шыгъэкӏэ зэныкъуэкъуу игъащӏэми къокӏуэкӏ, ар ди лъым хэтщ. Ар къызэрыщӏэрыщӏэжам ущытхъун фӏэкӏа нэгъуэщӏ парикӏи сэ къызэрызгурыӏуэмкӏэ зыри ӏеягъэ пари къихькъым. Тхьэм и гъузыншэ а зыӏыгъыу хъуар Тхьэм я хъер къаригъэкӏхэ. Гуфӏэгъуэм къыхашащ ныбжьыщӏэхэри, я нэгу зрагъэужь хъыринэ джэрэзым и деж. Дэпкӏей-дэлъей джэгуми лъыр зэщӏегъаплъэ. Абы къыдокӏуэ хьэлъэ къэӏэтыныр, мывэшхуэ дзыныр, нэгъуэщӏ зэпеуэ зэмылӏэужьыгъуэхэр. Псом хуэмыдэу, ныбжьыщӏэхэр жыджэру хэтщ кӏапсэ зэпекъум. Мыбдеж щытекӏуахэм гуфӏэгъуэр я нэгум къыщӏихыу утыкум къокӏыж. Екъу! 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 Еуэ! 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 Джыри! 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 Джыри тӏэкӏунитӏэ! Щӏэрэ! Мохэр зэхэува уже дышынат. Ауэ зэрыд дыкъекъу и всё. Нэхъ слабэу тфӏэтщт. Иджысту проиграть дытщӏыни дыкӏуэжын жытӏа. Псори дыцӏыкӏут. Езы мохэр текӏуэн тфӏэтщт. Шыгъажэр йокӏуэкӏ кӏыхьагъ зэхуэмыдэхэмкӏэ зэпыудаурэ. Адыгэшым и дэфтэрыр щӏэзыгъэбыдахэм я зэфӏэкӏхэр къагъэлъагъуэ. Зэфӏэкӏхэр инщ. Шууейхэм егугъуу зэпеуэм хуагъэхьэзыращ шыхэр, атӏани, къекӏуэлӏа псори зэрылъэрыхьым къыхэкӏкӏэ зэныкъуэкъуныгъэр хуабжьщ. Зи пхъэр къикӏахэм хуабэу ягу къагъэкӏыж шыгъажэм зызэрыхуагъэхьэзыра щӏыкӏэр. А шы цӏыкӏу нобэ первый место къэзыхьам хуабжьу дигъэгуфӏа, ди ӏыхьлыкӏи ди ӏэулэкӏи япэ сэр дыдэр иту. Зэдэжэ кӏыхьагъ къэс япэ увыпӏэ къэзылъэщахэм саугъэту шыщӏэ зырыз, етӏуанэхэм мэлрэ шхуэрэ, ещанэхэм шы ӏэпслъэпс зэрыӏыгъыр иратащ. Цӏыху зэхущытыкӏэ быдэ зыхэлъ лъэпкъым и щыхьэтщ япэ увыпӏэ къэзыхьа Кӏыщ Рэмэзан и саугъэтыр ныбжьэгъу пэжым зэрыхуигъэфэщар. Шым хуаӏэ фӏылъагъуныгъэмрэ адыгэм и махуэщӏ лъапӏэмрэ къызэхуишэсат лъэпкъ зэхуэмыдэхэмрэ щӏыпӏэ зэхуэмыдэхэмрэ къикӏахэр. Къекӏуэлӏахэр зэрыреспубликэу Кавказым хуейр къэдгъэкӏуэну арат зэрызэпсэлъатри, зыхущӏыхьэхэр къэкӏуа ди гъунэгъу, нэгъуеи къэкӏуахэщ, абазэхэри къекӏуэлӏа, къэбэрдейхэри къекӏуэлӏа. Щыӏэр лъэпкъхэр зыхуейхэр къекӏуэлӏа. Махуэщӏым къекӏуэлӏа дэтхэнэри ханакъым гуфӏэгъуэ шэджагъуашхэм. Псэукӏэ дахэ жылэдэсхэм я къарукӏэ къызэрагъэпэщри, къызэхуэсахэр ягъэшхащ. Цӏыкӏухэм хуагуэшащ ӏэфӏыгъэкӏэ зэхуэмыдэхэр. Мамхэгъ Беллэ, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Спортым хуэгъэза гуфӏэгъуэ хъыбари къытӏэрыхьащ. Краснодар и деж къыщапщытэжащ ЮФО-мрэ СКФО-мрэ я гуп къыхэхахэр зыхэта лъэтоп джэгукӏэмкӏэ Урысейпсо фестивалым щытекӏуахэр. Абы щыджэгуащ илъэсий пщыкӏутӏ зи ныбжь ди пщащэ цӏыкӏухэр. Икӏи нэхъ лъэрыхь дыдэу къыхаха гупитхум ящыщ зы хъуащ. Ди лъэпкъэгъу пщащэ цӏыкӏу Уэхъутэхэ Ренати турнирым и джэгуакӏуэ нэхъыфӏ дыдэу къалъытащ. Дяпэкӏэ ахэр щыджэгунущ гъэмахуэпэ мазэм Новороссийск къалэм щызэхэтыну фестивалым и финалым. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Черкесым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, уэшх мащӏэ къешхынущ. Жьыр ищхъэрэ-къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрищ-метриплӏым нэс напӏэдэхьеигъуэм икӏуу. Махуэм градусипщӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусих хуабэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градусийкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусих хуабэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градусипщӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусий хуабэу иӏыгъынущ. Черкесск и деж нобэ махуэм градусибгъукӏэ хуэбэнущ, жэщым градусибл хуабэу иӏыгъынущ.